Dagiti kang runa na damag ita a Martes. Enhanced southwest monsoon kan tropical depression Luis. Mapaspasarat iti Rion Cordillera. Sitwasyon iti syudad. Amuan live. Office of Civil Defense Cordillera. Naka-alerto iti epekto ti Bagyo a Luis. Sumagmamano a panagregay iti daga. Nailista. 34 a barangay ijay La Union napukawan iti kuryente. 33 a pamilya nagbakwit gapo iti Bagyo a Luis ken habagat. 30 a sigod nga OFWs iti Rion Cordillera nakaawat iti livelihood assistance manipod OWA. 3 a kamang ti ICRC pimusay iti may kapat nga armed encounter ijay Likuan Baay Abra. Ken kinapatag ti selebrasyon ti buwan ng wika. Amuan. Naimbag nga malom, Cordillera kon Ilocanja. At ito'y nagitikang runan ken nababara damag itanga aldaw. Iti may kasangapulog at may sangal daw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Si Mau kastistigo ti prosekusyon ni sigod nga State Auditor Roderick Wamil. Impateng na saan ang may tunos iti pagalagadan ti financial plan ti Office of the Vice President para iti panakaaramat ti confidential funds. Report manipod kini Bridget Marcasi Pangosfian. Since nung nag-assume po ako ng 2014 sa ICPAW, wala pong naging appropriation for confidential funds si dating Vice President Binay at si dating Vice President Robredo. Tanging si Vice President Sara Duterte lang po yung nagkaroon ng appropriation for the confidential funds. Dagos nga impresentar na Attorney Lorna Capuna na Counsel for Prosecutors ti umuna a witness ani Roderick Wamil, sigod the State Auditor ti Commission on Audit, Intelligence and Confidential Funds Audit Office iti maikasangapulo ket maysanga aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mainay daytoy iti panakabista ti Article 1 ti Articles of Impeachment wenno ti saan nga umno a panakaaramat ti confidential funds. The OVP, Office of the Vice President, had confidential funds in the fixed amount of 125 per quarter. Dagos met nga inlawlawag ni Wamil tinagdumaan ti intelligence funds iti confidential funds. Ang intelligence funds po under the Joint Circular 2015-01 ay yung lump sum appropriation po na provided in the budget of the agency concerned with respect to their intelligence operations. While ano naman ang confidential funds? Ang confidential fund po based on the Joint Circular 2015-01 ay yung lump sum appropriation po ng concerned agency para sa kanilang confidential expenses. Iti damag suknan iti saan ang mabalin a pakaaramatan ti confidential funds? We follow po strict compliance since what is involved po ay public funds. So dapat strict yung accounting and auditing rules to prevent yung misuse ng fund. Sigun pay kinwamil, manipod 2014 aging ga iti agdama ni Vice President Duterte laeng iti na-audit na ang nagbalin a Vice Presidente. Since nung nag-assume po ako ng 2014 sa ICPAW, wala pong naging appropriation for confidential funds si dating Vice President Binay at si dating Vice President Robredo. Tanging si Vice President Sara Duterte lang po yung nagkaroon ng appropriation for the confidential funds. Upat at cheque asag 125 million ti inruar ti OVP idi Disyembre 2022 ken Enero, Abril ken Hulyo 2023.
Sigun ken Wamil, nangirwar ti COA iti Audit Observation Memoranda iti OVP ken DepEd iti 2023 gapo iti kinakurang ti liquidation ti pondo. Hindi po in-indicate ng OBP yung kanilang specific confidential activities na paggagamitan nila ng kanilang cash advance. Hindi po sinubmit ng Office of the Vice President yung kanilang documentary evidence of payments as required under Item 4.12 of the Joint Circular 2015-01. Sino-sino sa mga sekretary ng DepEd ang inaudit mo for confidential funds? Tanging si Vice Presidente Sara Duterte lang po as the DepEd Secretary. Bakit, Mr. Witness? Dahil siya lang po yung naging DepEd Secretary na nagkaroon ng confidential funds ang DepEd. Sigun pa iti prosecution witness, saan na simurot iti naituding at 2015 Joint Circular the Accomplishment Report the Office of the Vice President. Hindi po siya compliant to the Joint Circular dahil yung first column, which is the programs, activities and projects, hindi po in-indicate nung OBP yung kanilang specific confidential activities na kanilang paggagamitan ng confidential fund as required under Item 4.2 of the Joint Circular. Hindi po nakikita rito yung kanilang specific confidential activities na kanilang pagbabasihan sa kanilang disbursement. Ang confidential ay yung paggagamitan, hindi yung pagbibilhan at magkaibang bagay po kasi yun. Mainaigmat it acknowledgement receipts the confidential fund disbursement the Office of the Vice President in December 2022. May discrepancy. Hindi tugma, 150,000 na butal. Based on the documents po, yes, may discrepancy po yung acknowledgement receipts and the accomplishment report. Karaman kadagitinagan ang nakapirma para iti acknowledgement receipt para iti December 21 aging 31, 2022 disbursement period darenan Piatos, Miko Harina, Andy Lim, Alejandro Piquit, ken Mary Grace Piatos. So ina-acknowledge ng isang Mary Grace Piatos na tumanggap siya ng magkano? Let me try to understand this. Nag-issue ang total is sobra. Nag-liquidate pero ang liquidate nila ay sobra sa amount na 150 million. Ang ginastos po 100 nila I'm sorry, based on the acknowledgement 125. receipts ay sobra po compared dun sa laman ng kanilang accomplishment report. May discrepancy. May discrepancy po na 150,000 pesos. Iti udi na, nagparang manen itay agsapan ni Wamil para iti pan nakaituloy ti hearing. Trial is adjourned until tomorrow, August 4 at 10 a.m. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Kakailian, mapaspasaran iti Baguio City ti epekto ti enhanced southwest monsoon kan Tropical Depression Luis. Nagbalakad batlang ti pagasa a posible a makapasar iti panaglayos kan panagragay ti dagaga po iti agtultuloy a panagtudo. Report manipod kani Christine Bornolla sa Baway Live. Christine. Jordan, at tultuloy ang mapaspasaran iti Baguio City ti epekto ti hanging habagat ken Tropical Depression Luis akim mapuyan ang nagbalinan ita a low pressure area. Agmalmalaman nakapasar iti panagtudo ken adapay imot na nga angin iti Baguio City. Sigon iti pag-asa, epekto daytoy iti enhanced southwest monsoon, wenno habagat, ken Tropical Depression Luis ang nagbalinan ita a low pressure area a posible a marunaw itang aldaw. Actually, ito yung effect ng na-enhance na southwest monsoon. So nakaranas tayo ng hanging habagat at of course yung mga heavy rains na natin naranasan yesterday until today. Actually, naka 190.2 millimeters tayo for the whole day. Una, ating kapag nakapag-record ka na ng 150 or more, may possibility na may mga landslide sa mga
na-identify na landslide prone areas. Gaputa na pigsa iti tuduan na pasaran, posible amang itunda daytoy iti landslide ken panaglayos. Iti agdama, bambantayan ti pag-asa ti baro a low pressure area iti RUAR ti Philippine Area of Responsibility iti West Philippine Sea. Iti forecast ti pag-asa may samot laang daytoy arason no apay ang makapasar ti Northern Luzon ken Central Luzon ken ti kabangibang pay a lugar iti panagtudo ken angin aging Biyernes ita alawas. Iswa nagpalagip da iti panaganada iti umili tapno maliklikan ti anyaman nga insidente. According sa forecast ng pag-asa, yung ating synoptic information ay magpro-prolong ito until Friday na tayo ay uulanin dulot ng southwest monsoon. Huwag na sana sa tayong lumabas dahil delikado. May mga flood, mga landslide prone areas tayo na maaring ma-occur magkaroon ng mga landslide at kung wala naman tayo importante nga pupuntan sa labas, huwag muna tayong lumabas dahil delikado because of this southwest monsoon and of course the tropical yung mga low pressure area natin. Iti agdama suspendido ti klase iti amin na level iti syudad ti Baguio ken kabayatan na one lane passable latta agtaltalin na a one lane passable ti Marcos Highway ken naka temporary close met iti Cannon Road kadagiti non-resident. Palagip ti pag-asa doble a panaganad ng runa kadagiti motorista. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Pagyamanan iti Dayta Live Report, Christine Bornolia sa Baway. Nakabantay dagiti na dumadumang ahensya iti epekto ti Bagyo Luis. Kang runan na nilista iti riyon ti panagregga ay tiraga nagresulta ti panakirekep dagiti kalsada. Nakasagana matlang ti DSWD amang ipaay iti tulong kadagiti agkasapulan. Report manibod kini Jezreel Kate Lapisar. Nupay nakaruwaran iti Pagilian ti Bagyo Luis ken nagbalinan a low pressure area, naka-blue alert latta ti Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council gapu iti epekto daytoy. Agtultuloy ti panagbantay ti Department of Public Works and Highways Cordillera kadagiti kalsada iti rehiyon tapno maipaayan iti pakdaar dagiti motorista nga agpangpanggap nga agbiyahe paturong ken pababa ti rehiyon. Iti agdama, apektado ti 23 a road section iti rehiyon gapu kadagiti napasamak a panagregga iti daga ken nagtinnag a batbato. Upat iti agdamaan nakarekep a kalsada pakairamanan ti Cannon Road, Benguet Nueva Vizcaya Road iti pasot ti Bekkel, Baguio Itogon Road ken Tawang Ambiong Road iti Lubas La Trinidad. Manarimaan metten ti clearing operation ti ahensya kadagiti apektado a kalsada. Yung mga district engineering offices natin, sila po yung naglilinis ngayon po ng mga kalsada natin para isigurado na pwedeng dumaan yung mga travelers natin sa mga kalsada natin. Mag-ingat at saka stay updated po. Nakasagana matlatta ti DSWD Cordillera kan tinasurok siyam apulo kat may sa arribo ang nakapreposition a family food packs kan dumapay a relief items kadagiti probinsya para kadagiti agkasapulan. Awanan pay mati na ilsta ti ahensya ang nagbakwit kadagiti evacuation center ti rehiyon. Kabayatan na agtultuloy ti panagmonitor ti Office of Civil Defense Cordillera kadagiti nagduduma a probinsya ti rehiyon. Sigun iti ahensya, malaksid kadagiti sumagmamano a landslide awan ti nailista ang nakarong epekto ti bagyo. Inayon dapay a sumagmamano a manalon ti nagyaman iti todo, gapot ang imato ti level ti danom a kasapulan dagiti mulada. Imunametan a nasuspender ti tourism kan mining operations kadagiti nagduduma a munisipyo. Safety is number one. So yun po sana yung isaalaala natin na lagi at saka makinig po sa mga ulat po ng warning agencies natin tulad ng Pag-asa. Sana po ay maging prepared tayo lagi. Okay? At saka dapat po ay anuman yung abiso ng ating gobyerno ay sundin ng bawat isa. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Naingat mo't ang nakamonitor ti probinsyal a gobyerno ti Benguet iti epekto ti Bagyo Luis ken habagat. Iti datos ti PDRRMO upat a pamilya tinangisayangkat iti preemptive evacuation. Report idano ni Jezreel Kate Lapizar.
Gapo iti mapaspasaran a panagtudo nga intuntunda ti panagdalapos ti Bagyo a Luis ken habagat na suspende ti klase kadagiti pagadalan iti probinsya ti Benguet. Suspendido ti klase iti amin a level iti La Trinidad. Suspendido met ti klase manipod preschool aging ga senior high school iti munisipyo ti Bacon, Itogon, Kabayan, Tublay, Atok, Kapangan, Sablan, Kibungan, Tuba, Bukod, Mangkayan ken Bugyas. Sumagmamano a kalsada iti probinsya ti saan a madalanan gapu kadagiti narga ay adaga. Itay agsapa nang ipatungpal ti Benguet 1st District Engineering Office ken Barangay Lubas Disaster Risk Reduction Management iti clearing operation iti Lubas Ambyong Road gapu iti landslide. Ininspeksyon matlaeng ni Mayor Roderick Awingan ti kalsada. Temporaryo mat anay parekep kadagiti amin a motorista ti Cannon Road gapu iti agtultuloy a panagtudo amang ituntunda iti panagregaay ti daga ken panagtinag dagiti bato iti kalsada. Dagiti laeng residente iti lugar ti makadalyasat iti kalsada. Nabalakadan dagiti motorista a dumalyasat da kadagiti alternatibo a dalan kas iti Marcos Highway. Once na na-receive na po natin yung mga information, mabilis din po yung pagbato natin sa mga partners natin like sa mga na-acknowledge natin po yung mga DPWH, partners din natin from other offices like the Provincial Engineering Office and also with the LGUs. Naingat mat ti monitoring ipat patungpal ti Benguet Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council iti epekto ti bagyo ken ti habagat. Iti datos, may sa pamilya abuklen ti 8 individual ti nagbakwit ijay tuba. Talumat a pamilya abuklen ti 12 individual ti nagbakwit ijay Kapangan Benguet. Awan mat tinilista anadangran gapo iti bagyo ken habagat. Stay safe at safeguard. As to the preparedness naman po na ginawa ng province, yon still activated po ang EOC natin, Blue Alert status for continuous monitoring po ng ating AOR and nakapag-pre-position na rin po yung mga other equipments for augmentation. Mapalpalagipan mat dagiti umili ti La Trinidad nga agannad kadagiti managbundaway kabayatan ti panagtutudo. Encouraging yung ating community ng La Trinidad na bago tayo matulog, i-secure natin yung ating mga kagamitan, yung ating mga bintana para hindi po tayo masalisihan ng mga kawatan dahil. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Iti damdamag Cordillera sumagumano a kalsada iti Benguet na iparikap gapo iti Bagyo a Luis ken Pre-Disaster Risk Reduction Scenario Building insayang ti Mountain Province PDRRMC. Report manipod kini Angel Kim Pengosro. Gapoy ti agtultuloy a panagtudo iti lokalidad, iti Kapangan, one-way passable ita ti Amburayan Bonang Provincial Road, iti Sakburoy section gapo iti panagreggaay dagiti bato. One-lane passable matlaang ti KM26 iti Kaliking Atok Benguet, iti paso ti Bagyo Bontoc Road gapo iti Manarimaan a restoration. Temporarily closed mat dagiti kalsada iti Sablan. Nang runa iti Pidawan aging ka iti Pagalan area, ken Barangay Bayabas gapo iti road slip. But a one-lane passable ti Blist Road a Buloy area gapo iti road slide. Iti Matapayaw, one-lane passable ti Apayaw Ilocos Norte Road iti Poblasyon Kabugaw Apayaw, gapo iti mudflow anang apektar iti kalsada. Manarimaan ang mangisaysayang ti DPWH iti clearing operations. Mabalbalakadan dagiti motorista nga agridam no dumalyasat kadagiti kalsada. Iti Mountain Province, nangisayang ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, iti Pre-Disaster Risk Assessment Scenario Building, kas panagsagana iti posible nga epekto ti Bagyong Luis. Kabayatan ti meeting, impresentar ti Department of Education ti DepEd Order No. 014 Series of 2026 nga daan panggap amang suporta kadagiti school heads iti panagdesisyon tapno masigurado ti kinatalged ken pag-imbagan dagiti masuknan. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Nariknani ti Region 1 ti epekto ti hanging habagat ken Bagyo a Luis.
Nakapasar iti panaglayos iti sumagmamano a lugar iti La Union ken agtutuloy mo ti clearing operation nga ipatpatumpal ti DPWH Region 1 kadag iti naisara a kalsada gapo iti mudslide, rockslide ken panaglayos. Detalye ti report ni Bridget Marcasi Pangusfian. Gapo iti nagtipon nga epekto ti hanging habagat ken Bagyo Luis, naka-red alert status lata ti La Union. Talupolo katupat a barangay Manipud Bawang ken Nagilian, tinaawanan iti supply ti kuryente pakairmanan ti San Fernando. As of 9 a.m., dumanonan iti 14 a pamilya abuklan iti 52 nga individual, tinagbakwit iti evacuation centers ijay Nagilian, bayat a 19 a pamilya abuklan iti 66 nga individual, tinagkamang iti kabagyanda gapo iti napasaran a panaglayos, kadag iti nasao a lugar. Babaen mat iti rescue operation nga insayangkat ti Bagulin Municipal Police Station ken BFP. Nakalasa ti talo nga individual ana stranded iti may sa awaig iti Barangay Suyo, Bagulin, La Union. Agtultuloy ti monitoring dagiti maseknan iti level ti danom dagiti karayan iti probinsya ken ay panamnama dagiti kaskanan nga assistance a maipaay kadagiti agkasapulan. Inmo na mutten na nakanselar ti trabaho ken eskwela iti para publiko ken pribado a pagadalan ken nasuspindir dagiti amin a klase ti aktibidad iti baybay. Kabayatan na, inpasidong ti Department of Health Ilocos ti amin nga ospital ken pasilidad ti salunat iti Region 1 iti Code White Alert kas panagsagana iti posibleng epekto ti Bagyo Luis. Agtultuloy ti parang monitor da kadagiti insidente mainaig iti salunat ken makikoordinar kadagiti regional ken lokal a pasilidad ti salunat tapno masigurado ti madagdagos ken nasigud a panagresponde iti anyaman nga emerhensya ti salunat. Mabalakadan ti publiko nga agtalinaed nga alerto ken suruten dagiti advisories dagiti maseknan nga ahensya. As of 12 noon, one lane passable para iti amin na klase tilugan iti Tagudin, Cervantes Road, iti Barangay Manatong Suyo, Ilocos Sur, gapo iti napasaran a rockslide. Napasaran mo ti mud flow ken debris flow ti Pasyan Adams Road, iti sitio Maligligay, Barangay Adams, Ilocos Norte. No pay kasta, pasabal itan ti kalsada kasarunot ti dagos apan nakaipatungpal ti clearing operation. Kagidan iti dayta, na ipanamnama nakasagana dagiti personnel ti ahensya katinulong dagiti kamang ti PDRRMO, Barangay, Coast Guards, kenda dumapay ang masaknan para iti clearing operations kadagiti na ipulat kadagiti kanal a posible a rason ti panaglayos. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. May sa Geosciences Bureau nakabantay kadagiti landslide kan flood-prone area iti Region 2. Ken sumagmamano a kalsada iti Isabela na iparikap gapo iti bagyo kan habagat. Report manipod kini Dayan Monica Tukay. Bambantayan matlang ti Mines and Geosciences Bureau Region 2, ti agarap na magasot a barangay a posible a makapasar iti panaglayos ken panagrega iti daga, abuklan ti 425 a barangay iti Isabela, 166 a barangay iti Nueva Vizcaya, ken 17 a barangay iti Quirino. Iti Isabela, kanselado ti klase iti amin a level ita nga aldaw iti 20 ang munisipyo iti probinsya, gapo iti agtultuloy a panagtudo nga ituntunda ti Bagyo Luis ken habagat. As of 1 p.m. iti Kalman, not possible ti Anufunan ken Gukab Road iti Itchage. Alikawkaw iti Kawayan City, ken turod bangkero iti Reina Mercedes kalpasan nga ngimato ti level ti Danum. Pasabal met ti kalsada ijay Masaya Sur, ijay San Agustin, ken Bacolod ken Cabecera 8 iti City of Ilagan. Nagbalakad met ti PDRRMO kadagiti umili iti panagannad tapno maliklikan ti anyaman a pasamak. Naipasidong matlang iti probinsya ti liquor ban, ken may patpatumpal ti no swimming, fishing, and sailing tapno may panamnama ti kinatalgad dagiti umili. Naipasidong iti blue alert status ti probinsya ti Quirino gapo iti Bagyo Luis. As of 12 p.m. iti Kalman, saan na madalanan ti Manglad Overflow Bridge ijay Madela ken ti Rizal Santo Tomas Bridge ijay Saguday, gapo iti panagnato ti level ti Danum. Ken iti Cagayan, mabambantayan ti level ti Danum iti Bunton River kalpasan na dumanon iti 5 meters ti level ti Danum itay agsapa. Pasabal pa lang met ti amin a kalsada iti probinsya. Dayan Monica Tukay para
iti pagilya. Padaanan! 30 asigon nga OFWs iti Rion Cordillera nakaawat iti livelihood assistance manipod OWA. Kantalo akamang ti ICRC pimusa iti may kapat nga armed encounter ijay likwan baay Abra. Dagita kanda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ang lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog, at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie, Jafar Chu, Jules Gia, at Angelique Lazo. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita. 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television. Mga inaabangang balita simula umaga. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Ang pinakamaiinit na headlines at mga isyung pinag-uusapan. Huwag rin palampasin ang inyong award-winning late-night English newscast. Ang inyong People's Television News. Balitang maaasahan. Balitang para sa bayan. Baligitin sa Angkati DSWD Kalahi Seeds, akaunaan na barangay assembly para iti panahon ng pagkilos Philippine Community Resilience Project iti Cordillera. Daytoy ti report. Maragsakan ni Barangay Resilience Team wenno breast member Dr. Rodolfo Buday iti Barangay Poblasyon Kalanasan Apayaw iti adu an nasursuro na iti First Barangay Assembly para iti panahon ng pagkilos Philippine Community Resilience Project nga isangkat ti DSWD Kalahi Seeds iti lugar na. Daytoy ket gapumuten iti nasayat a panakilawlawag iti proyekto ang maawatan iti amin nang runa ta nausar ti sao nga Ilocano. One thing more is that the facilitators from the Kalihi have been very accommodating with smiling faces, of course. The participants were at least encouraged. And then they explained the mission, vision, or purposes of the Kalihi. Appresyaran namat lang iti para kadengeg kadagiti kapanunutan da. I realized that elder citizens, if they are physically, mentally fit, may also share what they have.
Basta ti community resilience implementation process, iti panakaiyasadag ti proyekto, kadagiti komunidad a benepisaryo. Nayam amupay kadagiti residente iti panggap ti nasawa proyekto, na ipakaawat kadakwada, karaman iti tarigagay daytoy, kan naamuan no kasanuda nga agbaling na aktibo iti programa, kanda dumapay. Bayat ti assembly, na ikan gundaway matlaang ti community members, apilyan dagiti barangay resilience team wenno breast, at tumulong iti parangidaulo kadagiti aktibidad iti masakupan da a barangay. Nakumpleton ti DSWD Kalahi Seeds, ti First Barangay Assembly, iti 145 barangays iti probinsya ti Abra, Apayao, Benguet kan Mountain Province iti Cordillera Region. Manipo June 14, aging ka July 20 ita atawan. Sigun kini Yvonne Gracious Eligado, Project Development Officer, kalpasan ti barangay assemblies, kadagos anay saruno iti disaster risk reduction and climate change adaptation activities, maadan matlang iti participatory risk and vulnerability assessment. Adon nga umili iti Rehiyon Cordillera tinatulungan dagiti programa ti Department of Agrarian Reform, Cordillera. Nagduduma a support services tinaipaay kadagiti manalon kasi ti livelihood trainings nagnumaran ti Siama Farmers Association and Cooperatives. At dapay tinaipaay a greenhouses, agricultural inputs kasi ti fertilizer nagnumaran ti 30 a farmer associations and cooperatives. At dapay ti post-harvest facilities. Impasigurado ti DAR Cordillera nga agtutuloy dagiti programa da tapno mapasaya at ti kasasaad dagiti manalon iti rehiyon. Sigon iti opisina, dagitoy katregular a programa da akaraman iti national budget. Pagkatapos po naming bigyan ng titulo ang ating mga magsasaka, ay nagbibigay din tayo ng tinatawag na support services. Ito'y kinabibilangan ng mga infrastructure and facilities katulad ng farm-to-market roads, mga irrigations, then mga post-harvest facilities. Iti sabali adamag papapigsaan ti Overseas Workers Welfare Administration dagiti na dumaduma a programa dakas iti livelihood assistance ami papaay kadagiti sigod nga OFW. Baban iti daytoy matulungan dagiti sigod amang mangget iti Balasiw Taaw amadan iti pagbiyagan. Report manipod kini Christine Bornolia sa Baway. Sa nga 12 atawan na nagtrabaho ni Michael Angelo iti Pagilian a Kuwait. Nagtrabaho daytoy iti food business ken nagbalin matlaeng a gym instructor. Gapu iti tensyon ang mapaspasaran iti Middle East. Nagawid daytoy iti Pilipinas. Mahirap po kasi yung sa trabaho mo pagbabiyahe ka, may sa daan may sumasabog hanggang pati airport na pinasabog na nila kaya takot na rin yung marami po. May salaang ni Michael Angelo iti 30 nga individual as sigud nga OFWs ti naipaayan iti livelihood assistance. Salamat po sa nagbigay na assistance, makatulong po sa pag-umpisa po ng konting business. Nakaawat dagiti benepisyaryo iti livelihood assistance nga agatad iti 20,000 pesos manipod iti programa ti Overseas Workers Welfare Administration abalik Pinas balik hanap buhay program iti sidong ti Owak Kabuhayan iti datos ti Owak Cordillera dumanon iti 775 ti naipaayan iti nasao atulong manipod Enero aging Hunyo iti agdama atawan. Impeteng daadakkel makatulong daytoy kadagiti sigud nga OFWs asaanan nga agsublipay iti Balasiw Taaw. This is an assistance to those distressed OFWs na umuwi na displaced na sa kanilang trabaho dahil sa mga iba't ibang rason. So makakatulong ito sa pag-umpisa nila ng kabuhayan nila. Yes. And then tuloy-tuloy naman yan ang aming assistance sa kanila. Maipalagip adaytoy a programa ket impanakkel ni President Ferdinand R. Marcos Jr. iti sona na idi napalabas alawas. Simula nung naputok ang gera, mahigit 12,000 kababayan natin ang ating naiuwi sa bansa na ligtas. Mahigit 140,000 OFW naman ang ating nabigyan ng sari-saring tulong sa gitna ng kaguluhan sa Middle East. Tulad ng pagkain, tulong pinansyal, pagpapagamot at masisilungan. Pag-uwi sa Pilipinas, sila ay ating tinulungan upang makapagsimula muli sa pagpahanap buhay
sa pamamagitan ng Action Fund at OWA Kabuhayan Program. Impasigurado ti Owa Cordillera at tuloy-tuloy iti panangipaayda iti anyaman na klase ti tulong kadagiti sigud nga OFWs. Tapno makarugida iti pagbiaganda iti bukod da a lugar. Malaksid pay iti dayta, nakaawat pay dagiti benepisyaryo iti bagas ken relief goods. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Bumababan ti kaso ti acute gastroenteritis iti syudad ti Baguio. Kaya po iti na dumadumang interventions ng ipatpatungpal ti lokal na gobyerno. Iti datos ti City Epidemiology and Surveillance Unit, ti City Health Services Office, 163 a kaso ti sakit, tina-validate daan e record iti June 22 aging July 29, 2026. Manipod iti 166 nga inisyal ang report babaan iti surveillance system. Nilista ti kangatuwa na kaso manipod July 5 aging July 11. Sigon kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong, may patpatungpal da iti inspeksyon kadagiti deep well kan water refilling stations iti syudad. Dumanon matan iti 34 a deep well water delivery services tinaypayan iti notice of violation kan cease and desist orders. Impatang ti Mayor, may tuloy iti operasyon dan agtulnog da iti sanitation standard. Mataas yan. No? Pero because of our series of interventions na ginawa, pababa na yung cases natin. Pero ang pinakamataas na week natin was, I believe, July 5 to 11. Yun yung talagang nagpipik tayo. So, ang maganda naman, pababa na yung cases natin ngayon. So we're closely monitoring it. As of now, mga 34 deep wells ang ating water delivery services ang nabigyan na ng notice of violation at cease and desist order. Nasurok 33.6 million pesos agatad ti illegal a droga. Tinakumpiskar ken 8 a drug personalities, tinarestar ti Police Regional Office Cordillera iti Makanawas nga anti-illegal drug operation da iti nagduduma a probinsya ti Cordillera manipod July 27 aging August 2, 2026. Iti report dumanon iti 15 operasyon tinaysangkat apakairamanan ti 8 a marijuana eradication, search warrant ken maysa a police response. Kas resulta nasurok 165,000 fully grown marijuana plants, 6,000 marijuana seedlings, 350 grams a bulong ti marijuana ken nasurok 57 grams a shabuti na kumpiskarda. Manipod mo iti 8 a drug personalities narestar. 7 ti may bilbilang ka street-level individuals, bayat may sa ti high-value individual. Pimusay ti talo ang maatap akamang ti Ilocos Cordillera Regional Committee, kalpasan iti may kaupat agundaway nga armed encounter ijay Abra. Iti report na pasamak ti rinupak tinagbatan ti Armada Puwersa ti Gobyerno ken nasurok sa 10 akamang ti ICRC. Kabayatan iti hot pursuit operation ijay Barangay Bonglo, Likuan Baay itay alas 11 ti agsapa. Malaksid idireta nakarecover ti composite troops ti 50th Infantry Battalion ken 90th Infantry Battalion iti talo nga igam. Napasamak ti umuna ken may kadwa nga inkwentro iti July 19 ken ijay ken 20 ijay tinag ken Lakob Abra. Bayat napasamak ti may katlo nga inkwentro iti laang Domingo, August 2, 2026 arason ti hot pursuit operation. Padaanan! Kinapatag ti selebrasyon ti buwan ng wika. Amwen, dayta kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon.
I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Webwatch. Sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion. Impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala. O false information. Impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Nagsimula sa maliit na pangarap. Ngayon ay unti-unti nang natutupad. Sa tulong ng ASEAN, higit na napalago ang aking negosyo. Mas malayo na ang narating ng mga produkto ko. May online pre-training at programs pa para sa kagaya kong entrepreneur. Dahil sa ASEAN, ang local pwedeng maging global. ASEAN continues to grow and support businesses across the region through easier export processes, free training opportunities, and access to markets in member countries. Dahil sa ASEAN, negosyong Pilipino ay natutulungang lumago. Naispal tibiyag dito ang individual an iraman iti vehicular traffic accident iti Sitio Tanglag, Barangay Liwon, Asipulo. Babanda ito ititulong dagiti kamang ti 3rd Maneuver Platoon ti 1st Ifugao Provincial Mobile Force Company. Ken dagiti responder ken community volunteer adagos ang nagturong iti nakapasamakan iti insidente ken timulong kadagiti biktima. Kapo iti panagbibinadang baligidaan iguyot ti lugan na natnag iti rangkis kang runaan ti amin na rescue dati na dangran a driver ken pasahero ken dagos dagitoy an itaray iti Rural Health Unit ti Asipulo para iti kaskanan a medical nga atensyon. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Kakailyan, napanunot yu kadin no apay akasla makalangalangab dagiti tattao ti asok no mapaspasaran ti nalamiis a panawan. Sigon kadagiti eksperto daytoy kat breath condensation. No anya daytoy amuan iti report ni Dayan Monica Tukay. Amoy kadi kakailyan no apay nga adda iti asok arum rumwar iti liwat tayo no nalamok ti panawan.
Daytoy kat maawagan kas visible breath wano breath condensation. Tibara tayo timang papatawad iti warm moist air nga adaan iti water vapor no agangas tayo. No ti warm breath kat maadaan iti contact iti cold outdoor air na partak alumami is daytoy. Kas resulta, ti water vapor ket makabukol iti rin libribo a babasit a liquid droplets a mabalin a makita amang pataod iti puraw nga aso. Sigun kadagiti scientist, kapada daytoy ti proseso ti panakabukol dagiti fog ken ulab iti tangatang. Impaganatgatmat dagiti eksperto, anormal daytoy nang nangruna no mapaspasaran ti nalami is a panawan. Daytoy a natural phenomenon ket napatag iti modern medicine. Dagiti researchers, kolektaan dagiti condensed moisture a maawawagan nga exhaled breath condensate. Babaan iti daytoy, makolekta dagiti babasit a droplets manipod iti angas, ken masukimat dagiti substances, manipod iti inflammation, infections, ken dadumapay alang conditions. Gapot a painless, non-invasive ti procedure, maad-adal ti IBC kas pamayan pa ng monitor kadagiti sakit iti bara, akas iti angkit, chronic obstructive pulmonary disease, cystic fibrosis, infeksyon ti bara ken uray pa iti sumamamano akita ti lung cancer. No pa'y maus-usaran ti exhaled breath condensate ang tultuloy latta ti panagsirarak dagiti eksperto. Patsyanda ababaan kadagiti advancements, maaramat daytoy iti panagsukimat ken panagmonitor kadagiti sakit iti bara. Ita, amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal. Itaabulan ti Agosto maramrambakan ti buwan ng wika. No kasunod ti kinapatag daytoy iti pakasaritaan ti Pilipinas, amuan iti report ni Angel Kim Pengosro. Ti buwan ng wika kat may sa kadagiti kapatgan a selebrasyon iti Pilipinas. Amang angay iti tunggal Agosto. Saan laeng a tradisyon iti pagadalan. May sa daytoy a national a selebrasyon amang ted pamadayaw iti wikang Filipino ken dagiti na dumaduma a katutubo a pagsasao ti pagilian. Babaen iti daytoy a panangrambak, maitampok ti kinapateg ti pagsasao kas pondasyon ti kultura, pakasaritaan, edukasyon ken panagkaykaysa ti pagilian. Sakbay a nabukal ti maymaysa a pagsasao ti Pilipinas ket pagtaengan ti ginasut a pagsasao dagiti na dumaduma nga etniko a grupo. Dagitoy ana dumaduma a linguistiko tinangipaay iti karit iti panagbirok ti pagsasao a mabalin nga agserbi arangtay para iti komunikasyon iti intero a pagilian. Idi 1935 nairaman ti probisyon iti saligang batas ti Pilipinas amang imanda iti panakaypasdek ti nailian a pagsasao anay basar iti maysa kadagiti agdama a katutubo a pagsasao. Kasumbat iti daytoy ti surian ng wikang pambansa ket naparswa idi 1936 tapno adalan dagiti kang runaan a pagsasao ti pagilian ken mangpili ti basaran para iti nailian a pagsasao. Kalpasan ti naan-anay a panagadal, napili ti Tagalog a pagbasaran ti nailian a pagsasao, gapoy ti nasaknap a panakausar na baknang a literatura ken dakkel a kontribusyon iti pakasaritaan ti pagilian. Idi December 13, 1937, pinirmaan ni Presidente Manuel L. Quezon ti Executive Order No. 134 amang itudtuding iti Tagalog a pagbatayan ti nailian a pagsasao. Idi March 26, 1954, pinirmaan ni President Ramon Magsaysay ti proklamasyon bilang 35 ang nakaypasdakan ti linggo ng wika. Narambakan daytoy manipod March 29 aging April 4. Kas panglaglagip iti kasangay tinaindaklan ang Makata ani Francisco Balagtas. Ang mabigbigbig kas prinsipe ng Makatang Tagalog, ken author ti Florante at Laura. Idi 1955, babaen ti Proklamasyon No. 186 na iyakar ti selebrasyon iti August 13 aging 19, tapno saan ang maigiddan iti bakasyon dagiti estudyante iti pagadalan. Ti Agosto 19 ti kasangay ni Presidente Manuel L. Quezon, ang mabigbigbig kas ama ng wikang pambansa. Gapoy ti dakkel nga akam na iti panangitan dudo ti pagsasao ang mamagkaykaysa kadagiti umili. Kalpasan ti ado a dekada, pinirmaan ni President Fidel V. Ramos ti Proclamation No. 1041 idi July 15, 1997.
Daytoy tinang palawa iti selebrasyon manipod iti maymay sa alawas, aging ga iti intero a bulan ti Agosto, at tinawanan a maramrambakan ti nasao a selebrasyon. Iti panaglabas dagiti tawen, napalawa ti sakop ti selebrasyon ti buwan ng wika. Itampok na sa anlaeng ati wikang Filipino, no di pay ket dagiti nasurok sa nga gasut 80 a katutubo a pagsasao ti Pilipinas. Agserbi ti buwan ng wika kas palagi pati pagsasao ket saan laeng nga alikamen para iti komunikasyon. May saday ta a panangiyan ninaw iti pakasaritaan, kultura, pamati ken kinasyasino tayo kas maysa a nasyon. Babaen ti pagsasao, iabkas tayo ti kapanunutan tayo. Ialilaw tayo ti panakaammo kadagiti sumaruno a kapututan ken papigsaan tayo ti panagkaykay sa ti umili a Pilipino. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kakailanti word of the day tayo ita, pato-patok. Kay papanan na rin kalat-kalat iti Filipino ken scattered iti English. Partner, wag na tayong lalayo. Pato-patok nga tudo, nga tatang lawas, partner, han lang nga pato-patok tinapatas na pasaran tayo nga tudo, kaputa nagrugin sa idi Lunes, partner, Monday, partner, alakat na pasaran tayo dagiti medyo napipigsa talaga nga tudo. Timayat hanunay nga napigsa ti angin, nga narigat dati napigsa ti tudo. Gaputa adu dagiti mabasa, adu dagiti apektado, han nga mamagaan ti bado. Agpalondri ka ano. Oo. Oo. Og paisarita ko na nga hanon nga pato-patok ti panagtudo na agsipot nakapasar tayo ti bagyo ngem tinapintas dita Jordan ket low pressure lang ito mapaspasaran tayo. Tinapintas bet nga napasama kanya talaga nga ready dagiti LGU. Kadagiti mapasama ko nga itong daytoy bagyo kas kumaiji La Union. Naka-preposition na gayay tulungan para kadagiti posible mabiktima kas tamat ditoy syudad ti Baguio, dagos na nga nang deklara ti no classes, no face-to-face classes para ti kinatalgad dagiti estudyante nga sumrek kuma. Dito ti malaksit ka dagiti government agencies, partner, kat talaga nga agrugiti panagsagana iti bukod tayo nga begi, iti papalay tayo, iso nga ti inaldaw-aldaw nga palagip tayo, iti segment tayo nga iti sasaadan ti panawan, kanayon ono natalged, ti kanayon nakasagana kakailya. Kalpasan ti kang runan damag dito Amianan Alozon padaanan met ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Dayta ti pakabuklan nagiti kang runan damag itangal daw siak ni Jorton Campana. Indan mi kada kayo dagiti nababara kompleto ken napapatag nga impormasyon siak ni Ala Sunduan. I-like, i-follow kan ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, oray iti X ken YouTube, aging gamanan inton bigat. Padaanan Lunes hanggat Biyernes agrugi tilas 4 ti malam. Para itumno husto kan listo a damag. Da kami ti mapagpiaran. Daytoy ti kang runaan a damag.